Dur, Wan. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tetep ancor. Iyâ. Pegang, pegang. Satangkep, satangkep dâri lapangan dia, dâri Bubaran pun tèmor, jâgâ kanjongan saparona. Tangkep. Iyâ. Maksudnya saparona. Iyâ. Coba nerang, Pak, cuma kudu mata, Pak, pertama ya. Ibu, ibu, pasti. Allah udah bilang ibu. Banyak menjadi tekan tahun. Iya, kayak gitu, makan yang gini. Ini ngerti, ini mau tak oleh sepeda dua orang ke kumpul biru, biru. Mana lagi astronom kok bisa? Rèya ancaman, nih. Ancaman, kan, ancaman, ya. Vaksin aja. Ya, iya. Turun, bukan ini. Anu, Ji, par ta' bisa, Ji. Abu Haji ta' bisa. Masih ta' bisa, Ji. Kari satos lah. Dul. RB rupiah. Dur. Cotot sandal karpet. Wah. Masih eng sing anu. Dur, bân. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Enjâ', jhâ' lèya ka roma, pas mon tadâ' polè. Duh, duh, duh. Gerobak keranginan apa kita harga pol paju. Orang Aduh, duh, duh, duh. Di kan, Ci, di kan, mireng, Ci. Apa kendare? Jalan, jalan, ruang. Di kan, Dul. Apa berkado lemah? Kelas sepeda, apa ada iya, kelas sepeda. Masuk kan lemah, Mas. Ada, ada, anu. Siapa ya? Jadi kan aman, dah. Siapa gitu? Sepeda pakai, sepeda pakai apa?